So, padihong kung Bicolano, may kainuman da siyan tuwa. Itong ining padihong kung ining Bicolano mga panggaan, kahambugan kayo ni, alit talagan ko niyan. Hambugon kun sa hambugon man. Nag-irestoryahan sinakan duwa niyang amigo, nagpapa-ikot-ikot sindanin na Migolits. Migolits! Nagsusyuro siya. Ang tama ninda, itong tama lang. Dahil pa man masyadong burat, dahil pa man masyadong... Tama lang, Naghambog so kainumang kampadihong ko. Sabi niya, ngaya pa di, dahil ngayon nindo ngaya pa di nayahapot, an harong ngaya pa di kan lolo ko. Mayamanon nga ito pa di. An harong kan lolo ko pa di, dahil mo nayahapot, apuer sa mansyon na, dakulaon, apuer sa bungalow, ara mo kong gura noon ang harong kan lolo ko, 2 million pesos. Daan girigalyeta ka na kainuman kasupadihong ko. Supadihong ko, kunyan sana mga pangga, medyo na alibadbaran duman sa kainuman niya, grabe man niya, nahambog man niya ka. Dahil man niya kami naghahapot kong gura noon ng harong kan lolo mo, ano takipuan mo pang istorya? Ngunya, susaro pang kainumang kampadihong ko, iuman na duminagdagman kan sa iya manakahambugan. Quiet ka mo. Tama, mahambog naman susarong padihon ni kainuman ni Padi. Ang sabi da, ay ang harong ngaya padi kan lolo ko. Sa iyo mo ngaya padi 2 milyon. Dahil mo na hapot Padi, ang harong kan lolo ko, ha? Lote pa sana, mahiwason ang lote. Lote pa sana, kantidad 3 million pesos na. Lote pa sana yun. Lote pa na. Pag ipinatugdok mo na so mansion kan lolo ko, ay baka abutong paning 5 million ito. So padihong ko mga pangkana Bicolano, nagdadangog sana duman sa istoryahan na marahalan daan ni harong. Medyo kunyan, tuminaasikiray mga pangga. Garo ngaya. Baka masubrahan man kamo kan hambong ngayon indot. Uministorya man so barkada kung Bicolano. Uministorya man. Taga kunyan pa ito, taga dyan sa Banuaan kan Nabwa. Taga dyan sa Nabwa, so amigo kong ito mga pangga. Sabi niya, medyo nagrinconada, haralo na nga ni, Bicolano ba ya, haralo na rinconada, tsaka Bicol naga ang mga, tsaka partido ang tataramo niya, tumaram naman so padihong ko mga pangga na taga dyan sa Nabwa, medyo naalibadbaran kan hambog kan duwa niyang kainuman, Ay mayo ngayon na presyo nga kan harong kan mga lolo nindo Padi, sadta ka na mo, alang baloy ka lolo ko ay sobrang mahal, presyo kan baloy kan lolo ko, 20 million. 20 million. No. Dakulaon, halos triple naman sa pigi, halos quadruple pa. Ang sabi nga so kainuman niya, Padi, karo harambogan naman niya yan, mauruli na kita kayo asuroy-suroy na kita, nagsusobra na ng istorya. 20 million ang harong kan lulo mo, pero mas mahal pa sa sa mga kunyan. Mas mahal pa sa mga mansion duman sa sa Forbes Park sa Metro Manila. Sabi ka na Padi ko, ayaw mo Padi, 20 million laka mahal. Baloy ka lulo ko, laka mahal. Laka mahal. Humapot na sa sarot. Ano pa rin sa'yo? Naka-star si lolo mo sa'yo. Iyan na subdivision. Sa'yo iyan na lugar. Baka kung mahal-mahal man talaga ang subdivision. Ay, bakong subdivision ang na-staran ka ding lolo ko? Buko ding subdivision. Buko. Na-staran ka lolo ko. Kuha na di. Naka-star di sa irarom ka tulay. Sa irarom ka tulay, anang tulay, Padi, worth 20 million, sabi ka DPWH ato pa sa na iton, dapa ko dapa lanob. Tulay, 20 million pesos. Nawara si kahambugan kang kainuman ni Padi.